Բարեւ։ Տունի մաքրութիւնը շատ աղուոր բան մըն է։ Մաքրութեանէն ետքը աւելորդ ապրանքները թափել ալ աւելի աղուոր է։ Մեզմէ ամէնքս ալ կ'ընենք ասի։ Բայց երբեմնները քիչ մը կը չափազանցեն։ Օրինակի համար ընկերուհի մը ունէի։ Ամիսը մէկ զօրաւոր մաքրութիւն մը կ'ընէր։ Այս մաքրութենէն վերջը անկիւնը, հոս, հոն, ինչ կայ աւելորդ բաներ, բոլորը աղբը կը դնէր։ Հպարտութեամբ կ'ըսէր. «Անանկ աղուոր բաներ թափեցի որ, օհ, հանգստացայ, արքայութիւն։ Թափելը արքայութիւն է»։ Մենք ալ իրեն տեսնելու ըլլայինք կ'ըսէինք. «Է, այսօր ի՞նչ թափեցիր, արքայութեան մէջ ես, եթէ ոչ դեռ կեցար, ինչպէ՞ս է»։ Կ'ըսէր. «Չէ, գալ շաբաթ նորէն մաքրութիւն մը կայ, նորէն արքայութեան պիտի ելլեմ»։ Միշտ աս է, իր բառը տեւական աս է։ Ծերուկ մամա մը ունէր։ Մաման տարիներով անկողին էր, բայց քրոջը տունը կը մնար։ Ինքը ատեն ատեն կ'երթար քրոջը տունը։ Ծերուկը մահացաւ։ Գացինք։ Թաղելէն վերջը, հարկաւ տունը եկանք սուրճ խմելու։ Քոյրը ըսաւ որ, աս, ըսաւ, մօրս հագուստները որ տարիներ է պահարանն է, ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ըսաւ որ անոնք ամէնը տեղը պիտի մնան, բան մը պիտի չթափի, ըսաւ, ամէն բան տեղը թող մնայ, անկողինն ալ, ամէն բան։ Քոյրը ըսաւ որ չ'ըլլար, տարիներ ի վեր հոն կեցած է արդէն, ըսաւ, մէկ անգամ ալ հագած չէ, թերեւս մէկուն պէտք ըլլայ, ասոնք առնենք թափենք։ Չէ, ըսաւ, թափել չկայ, ըսաւ։ Շիտակ զարմացանք, իրեն պէս մէկը որ արքայութիւն կ'ըսէր թափելուն, չէ, այս անգամ բան մը դուրս պիտի չթափի եղեր, ըսաւ եւ դուրս ելաւ։ Քոյրը գլուխը շարժեց, հաւանաբար ըսել ուզեց որ դուն գնա, ես ասոնց գործ մը կ'ընեմ, դուրս կը թափեմ։ Ժամանակ անցաւ, ամուսինը անհանգստացաւ։ Այնպէս մը անհանգստացաւ որ անկողինէն չկրցաւ ելլել, քաշեց, բաւական քաշեց։ Ամուսինն ալ մահացաւ։ Այս անգամ ամուսինը թաղեց, եկաւ, հարկաւ, ծայր աստիճան նեղուած է։ Նեղուած էր, բայց ատկայնա մօտիկ չէր ամուսինին։ Բաւական վերջը պիտի ելլեմ այլեւս, ըսի որ նայէ, բանի մը պէտք ունիս նէ, ըսէ, անկողինը, բանը, բարձը դուրս դնենք, որովհետեւ տարիներ է պառկած էր եւ սենեակը երկու մահճակալ էր, ինքն ալ հոն պիտի պառկէր։ Ըսաւ. «Ոչ, ամէն բան տեղը պիտի մնայ»։ Ըսի որ նայէ, չ'ըլլար, աղտոտ է, պէտք է որ, ըսի, վերմակը, բարձը, անկողինը, ասոնք բոլորը թափուին։ Չէ, ըսաւ, հեչ որեւէ մէկ բան պիտի չթափուի, ըսաւ, ամէն բան տեղը պիտի մնայ, ըսաւ, ամէն բան, ինչ որ ունի, ըսաւ, հին, նոր, ամէնը պիտի մնան։ Բան մը չըսինք, նեղուած է։ Մէկ շաբաթ վերջը գացի։ Ըսի որ ի՞նչ ըրիր, թափեցի՞ր շապիկներ, աս, ան, ըսաւ. «Ոչ, հին, նոր, ինչ որ ունի», ըսաւ, «ամէնը դրի պահարանը», ըսաւ, «կղպեցի։ Նոյնիսկ», ըսաւ, «հագած կօշիկներ անգամ», ըսաւ, «պիտի պահեմ»։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ, ըսի, ամուսինդ ետ մը պիտի գայ։ Չէ, ըսաւ, ամէն բան իր տեղը պէտք է մնայ, ըսաւ։ Է, անկողինը ի՞նչ պիտի ըլլայ, ըսի։ Ըսաւ, սաւանը փոխեցի, ըսաւ, հոն է, թող մնայ, ըսաւ, անանկ կ'ըլլայ։ Մինչ այդ անկարելի որ ատ անկողինը հոն մնար։ Հիմա չեմ գիտեր։ Ես մեծ մամայիս ատենէն գիտեմ որ մեծ մամաս ալ անանկ ըրաւ, հայր մամաս ալ անանկ ըրաւ, ես ալ անանկ ըրի։ Աստուած տուներէն հեռու ընէ ու շէն տայ, կարգով մահ տայ, բայց մահը իրականութիւն մըն է։ Երբ որ մեծ հայրս մեռաւ, մեծ մամաս անմիջապէս ինչ որ ունի, չունի, հին, նոր, անկողին, վերմակ, բարձ, սաւան, ամէնը թափեց։ Նոյնը ըրաւ մամաս, ես ալ նոյնը ըրի շիտակը։ Մեր օրէնքը ասանկ է։ Բայց ուրիշներ կը պահեն։ Պահելը չեմ գիտեր ինչ իմաստ ունի։ Եթէ մեռելը ետ պիտի գայ, օ, հայրս կու գար արդէն, անկարելի որ մեռելը պիտի գայ։ Ատի հոն կեցած տեղը ինքն իրեն միջատ կ'ըլլայ։ Ի՞նչ պէտք կայ կը փոշիոտի, ատեն մէկ դուրս պիտի հանես, պիտի մաքրես, պիտի ընես։ Ի՞նչ տեսակ կը մտածեն, ան ալ չեմ գիտեր։ Բայց ո՞ր մէկը շիտակ է, շիտակը չեմ գիտեր։ Ամէն մարդ իր ուզածին պէս թող ընէ, բայց իրականութիւնը մէկ հատ է։ Գացողը ետ չի գար։ Մնացէք բարով։